Alo, anh Trúc Nhân hả? Cậu muốn đi vũ trụ không? Su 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 sao su su. Mẹ mình su su. Ngon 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 ngon. Yummy yummy. Hát lên su su. Hát lên su su. Hát vang lên ta hát vang lên ta hát vang lên. Hát vang lên. Vỗ tay. Clap clap. Vỗ tay. Clap clap. Vỗ tay theo ta vỗ tay theo ta vỗ tay theo. Lên su su hát lên su su hát vang lên ta hát vang lên ta hát vang lên hát vang lên nhún theo nhún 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 theo nhún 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 theo đi nào nhún theo đi nào nhún theo đi su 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 sao su su ngon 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 su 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 sao su su năng lượng ôi tràn đầy năng Ủa? Alo?